Oke, sekalian kita servis hari ini karena ini udah ada tanda buat disuruh isi atau ganti oli ya. Kilometernya udah 1000, ternyata kemarin malam dicek beneran. Ini ada notifikasi buat kita ganti oli. Jelas nggak sih? Kurang jelas ya, mundur dikit. Nah, ini ganti oli ya, oli change. Hari ini kita akan coba buat ganti oli sama servis untuk pertama kalinya, sambil kita komplain juga. Ini kalau hentakan pertama kenapa suaranya agak kasar di bagian mesin. Windshieldnya ini juga sempat ganti kemarin ke lebih yang agak tinggi, yang agak gedean. Lumayan lah, murah tapi kualitasnya bagus. Yang mau tanya-tanya windshieldnya boleh komen di bawah ya. Oke, kita cek. Hello, welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi sama gue Dani Nugra di channel gue Dani Diva Vlog. Oke, kemarin malam ini gue lihat ada tanda buat ganti oli. Kilometernya udah 1000 km lebih. Nah, jadi hari ini rencananya bakal gue ganti ini oli, sama nanti ada kita coba cek air radiatornya. Ini juga windshield kemarin sempet ganti juga, yang agak gedean dikit, yang agak tinggian dikit. Lumayan sih lah, murah tapi bagus kualitasnya. Come on, here we go. Oke, cerita sedikit ya. Jadi kemarin itu kita kaget sebetulnya. Kagetnya tuh kenapa? Karena ini motor baru, belum ya ada sebulan pakai, tapi ternyata kemarin itu ada kendala sama lampunya, terus ya beranggapan belum juga sebulan gitu kan udah ada kerusakan lagi. Nah, ternyata bukan gara-gara ini motor baru terus ada kendala sebetulnya. Ternyata emang kemarin itu sempat pasang lock brake system yang buat ganjal di sini nih, di rem. Itu jika kalau misalkan kita lagi di lampu merah, biar nggak pegel ngerem gitu kan, kita pasang kayak di Vario aja gitu tuh. Jadi kalau misalkan di lampu merah pengen ganjal, ya pakai itu aja lock brake systemnya. Nah, cuma nggak ada ukuran yang pas kemarin tuh. Jadi ini udah dibongkar nih sih, handling remnya ini udah dibongkar. Ternyata dicoba dimasukin nggak masuk gitu. Dimasukin nggak masuk, ya mau nggak mau berarti kita pasang aja lagi. Berarti ya nggak jadi, cancel. Sementara nggak kita pasang karena nggak ada ukuran yang pas gitu kan. Nah, mungkin mungkin pas pemasangannya itu dia nggak teliti ya, yang masangnya adalah di salah satu bengkel. Jadi emang dia, si orangnya ternyata nggak teliti pasang. Ini kan di bawah sini nih ada apa namanya ya, kayak connect buat ke lampu belakang tuh. Jadi kalau kita ngerem, hampir semua motor kan gitu tuh. Jadi yang begitu kita rem, lampu belakang kan nyala tuh. Itu buat tanda ke pengguna jalan yang lain di belakang. Ya kita berarti tahu kita lagi ngerem gitu kan, untuk mengurangi kecepatan orang-orang di belakang. Nah, cuma kemarin itu mungkin dia si cantelannya itu nggak ke cantel gitu ya, buat connect ke lampu belakangnya itu. Tahu apa namanya situ. Jadi nggak nyantel, nggak ngikat gitu, jadi asal aja dia pasang. Udah pasang, kita kan yang ngendarain nggak tahu kalau di belakang ternyata lampunya
nyala terus gitu kan. Malam apalagi tambah terang banget tuh. Siang sih nggak terlalu, malam gila. Sampai akhirnya udah 4 hari gue pakai, istri bilang, kok lampu yang belakang nyala terus. Waduh, masa sih? Untung di rumah kan ada kaca gede, nggak lihat. Oh benar ternyata, benar ternyata lampu belakangnya nyala terus. Oh ini bahaya, bilang. Berarti orang yang bawa kendaraan di belakang kiranya kenapa kan gitu. Ya akhirnya bingung mau servis gitu kan, mau ngeluh ke Honda, kenapa ini motor baru sebulan tiba-tiba ada kendala. Ternyata bukan dari situnya. Ternyata memang ini cantelan si kunci ini dia masukin nggak pas lagi. Ya untungnya ini kan motor dilengkapin kunci kalau nggak salah, ada bonus kuncinya sama obeng kalau nggak salah. Nah itu ada obeng sama kunci 13 apa kunci berapa gitu. Oh bongkar sendiri aja, bongkar sendiri, canterin lagi. Ya alhamdulillah sih udah mulai normal lagi. Tadinya servis sekalian mau komplain itu, tapi ternyata bukan karena Hondanya sebetulnya. Karena bengkel yang kemarin saya pasangin brake system itunya yang salah pasang. Tapi sekarang udah normal lagi. Ya cuma karena memang udah kilometer 1000, kemarin tuh penasaran, bener gak sih ada notifikasi tanda buat mengingatkan kita buat ganti oli setelah 1000 km. Nah ini sekaligus servis. Malam itu saya cek ternyata oh bener, dia nyala tuh. Jadi dia nyala, ada notifikasi pemberitahuan kalau dia harus ganti oli di motor. Wah, hentakan pertama itu sebetulnya untuk masalah gas enak-enak aja. Cuma, nah ada cumanya, cuma itu tadi mesin itu kemarin juga sempat saya compare ke Vario, emang cenderung sedikit agak enggak halus ya, kasar. Mungkin karena ya itu apa tipenya yang mungkin karena ada tambahan spare part dalamnya di 150 cc ini, atau mungkin kenapa gitu kan, kok mesinnya nggak halus sih, halus gitu. Cuma bahkan kalau kita lagi nyantai nyalain ini motor cenderung nggak tiba-tiba nyala aja gitu, cenderung nggak kedengeran. Cuma kalau mesinnya udah mulai pertama tuh sebelum kita tarik gas agak kasar, rock itu jelas banget kedengeran. Servis dulu, kita servis dulu. Oke, ini tadi habis ngobrol sama si tukang servisnya. Ini dia bilang kenapa sering banget kedengar suara berisik di mesinnya ketika pertama kali ngidupin. Katanya dalamannya ini beda sama yang CBU PCX yang lama. Jadi emang karetnya sekarang itu lebih kasar daripada karet yang PCX CBU sebelumnya. Ini udah beres dan saatnya kita kembali. Nanti kita coba untuk nyalakan. Tetap aja kayaknya sih kalau bunyi tetap agak kasar gitu ya. Ini juga tadi beli air coolant-nya kayaknya kurang tadi, air radiatornya. Masukkan. Come on, udah beres, kita come on. Aduh, ini kenapa mic?
Oke, tadi kata si A nya habis servis udah gue jelasin semua. Ini olinya juga udah ganti, nggak ada lagi tanda buat ganti oli di LCD nya. Ini terus juga tadi dijelasin kenapa ada suara berisik banget di mesin. Ternyata emang katanya karet yang dipakai sekarang itu beda sama karet PCX seri sebelumnya. Yang sekarang itu lebih kasar, lebih keras. Di bagian bawahnya halus, atasnya itu kasar. Karet apa gitu nggak tahu gue namanya. Sempat juga ini ganti air radiatornya tadi karena emang kurang pakai air coolant. Sempat ganti, sempat beli juga walaupun ada sisa tadi. Ya kemungkinan sih sama sih kayaknya, rata-rata emang PCX suara mesinnya emang agak berisik di awal. Tapi selebihnya kalau udah maju kayak gini ini enak banget, nggak ada kendala lagi, nyaman banget. Ya paling itu aja yang bisa gue review kali ini, kendala PCX kenapa mesinnya bisa berisik. Nanti di akhir video ini gue kasih unjuk hasil bunyi mesin yang terakhir kali setelah servis. Itu aja yang gue review. Terima kasih banyak telah menyaksikan channel gue, dan jangan lupa untuk subscribe jika like video gue. Jika ada yang pengen di subscribe balik, silahkan komen di bawah. Silahkan jika ada pertanyaan, masukkan di kolom komentar di bawah ini. Gue Dani Nugraha pamit. Terima kasih telah menyaksikan channel gue. See you. I got it from my daddy. Suaranya masih kasar, nggak terlalu halus masih.